너는 그러나 소부. 이나 그냥 속파이야. 하시. 하시. 능 못하냐 뚝뚝 그냥 망상 속파이다. 예. 와. 아버 올라. Tini din kahawa hadi bangin yan nang may malayan hi. Bubagrate patal o khongnse ti pasad fanno muthangi manai teke bukrei makolo mukti reke engai thinangni bage khakamutu jak chakra Narendra Burma hojagiri chalo maluma khuluma shal kahamo hezamara adiblo be khobjak east tongmakare amchayo umor chakra Narendra Burma bai thangi malakya TRPCL ni chairman Borom gunang patal konya Jamatia 2014 business mi Dopha Hodani bage Samung tangi palemeni umor chakra tabukbo phan thonja maluma khuluma shalo Dopha Hodani bage Samung tangnai chakra no tisharui Borom reikya Borom gunang patal konya Jamatia umor rakjak jorawo thinangni bage imang nujak Borom gunang patal konya Jamatia no asuke hamjago mutaren thani sidino diaijak Borom gunang patal konya Jamatia bo asuke hamjane boron thani putu rakmung hamjangmung manai mokol mukti ireke ngzagi thangka umor phelai phano jora kaisawo thancha khlai Samung tangi phalemeni Borom gunang patal konya Jamatia no samom manai belekino khatung khaja ngja kogna thanibo chakra Narendra Burma shaka tipasad fanno thancha tai muthangi manai khoroni susuk no abo ungkha bubagra tai Borom gunang patal konya Jamatia asuk simia Jerok Borom gunang jek patal konya Jamatia no mungi khuk hamia saka borok nobo kokfiraka Borom gunang Narendra Burma Yo pulano nini sinemung kisariti bumung ro 아니 뭉도 Narendra Burma kai nin baba ni mung khai sibjai busurok umorong khanani ni ang kento raja tongpuru 15% borok bo raja tongpuru ang ko kirit kai apru babung ka birindia bir bikram da naki kirit bikram da otab thunya raja last ni Bikram sing. okay engkai yo Bir Bikram Thifroni. obo tuma kami kelai kha mokai tomakari pubu tomakari purbo tomakari engkai block khai bolok khai ngo hezamara hezamara ni nogo tini sabo phai kai ani nogo kai pathakanya joto ni sin des ni kai President koton no payo. Madam patal ni Madam no khai bahai matong khayon angkup tong tok jaka ani bekai berham tukwa kai jiang suri mani mutai no bang suri tong kai kento amutai ni jurba ja phaicha na bini seja phaicha awang sanmaya kento angkha anyo mutai no soitokari matong mabai taibo hamjaka kai anya mutai no gunna sugui ma phaicha ne bono mai bono pusuk joti hamza omma ani hamjang mangka ang thai sang ka jang semyang tai tai kunu engkai tabung ni je jorte hingkai kentu ang raja no hanya ni maya raja bosung borok je masa ema nang ya uri tongnai rong no bo thumka hangkai kentu pasal bo je sarati puran borong no thumbu dilibo misil meeting kaya onek bar kai binitinya sing kisu tabuk go kai tabuk bui hino bui bai motom sulai tongka menteri rau bai jati jat na rokom mani abo na thok jago kisa nang boro khana sapti ro apti rokda onek bazar bongoi sing khana ka ga onek borong ni buku baksa ne te tetua ro apti rok sata ga ngabun khalok khaya mo jatamnya ne ta rok si makata bopurun simen nang madam patal konna Jamatia malai kha malai bong thong ka bisine kisa bolang bong thong ka bini je kokno khnawoi nang bono hamjaknani nangkha a kok tam kok ngai bini kok kintu bini kokai sini sarati perani borok ban sina bagai bokuk ka kafraka sini jeti perasa bukung bara hamna bagai bokuk ka kafraka kintu bini rasniti kisa pangkimna kare angge bujine mane engkai je agine rasniti engkai abo kai jani jap bohok pungna si abo rasniti
তাবুংনি bo facility ke tumnai bo kuno rokom korea sugu khose pul kone chini borong no bo ham krai rinai anga bo mone khayo ani gyano thayo kai mongkha bongni busangkha ud kadosro cyclan thagata nei 성과 거리스터 성과 로고 네 사이클은 타니 아르키 세베조안카 그러니까 성과 증가기 성과 로고노 그러니까 따분카 성과 거리스터 증은 스남키가 그러니까 와서는 성과 로고 인터넷 가방노케 성과 거리스터 가방노카 성과 거리스터 성과 로고 카이까 완사록노 카이 거리스터 카이까 앞뒤 사는 나이나 오케이 앞뒤 그러니까 가이 아봉카 보록 니벤바이 노스토 카이고 앞뒤 인탕갔다 그러니까 কিন্তু হানি বুসা নেই যে তাবুক বাঁচি দিনানি কিন্তু দুইজন আমার গেল এবং রাজা কিসা দেখাগ্রি মানে কিসা দেখাগ্রি মানে রাজা ভাই তাবুক চিনি পাটাল ন দেখাগ্রি মানে সব দেখাগ্রি যে এডিসি তংনাই রকছে আদিনো নাং বুঝি পাইছে আদি নাং মিছিল থাঙো जों तो आरो मिसिल खायो होननाय तालसा सिगां उनखौ रिजाब्ला उनखौ थानावबो बजतनो रिपुट रिजा ओंखाय बरक आरो बल मुथुं तनिखा जादि जाखाय तंखा आबंखा उनखौ अनमे सं साल ए आबनंखा बरक साइमाला लिया वासु आइ देखागले किसा थागाता हाय उन थागाता गा आसुबैतो कुचुंया किन्तु सालसा बरक थांसा नसिनाय या नों खरमै तिप्रासना मोथानाय माने आ खरमै साबो এবং পাতাল বাই রাজা উঙ্গা নাহি বাতংতান তাই কে করে গে বড় কনি তাও মিলিনা তা নাং না মিলিলাই উইনো সুকনাই মা মিলিনাই হলো শেষ হবো খাই মিলি জাতিং থানাইটা মুই থানাই রাজনীতি বানি না আবো কিন্তু जों नुग्लांनि आं नुग्लाखा नुग्लाखा কিন্তু नुगफा मानानो नुगियाफा मानानो आबो अथस बुजि माइया मापिता अच्छा एकाय किन्तु जे ताबो एडिसि तंनाय बरंनो तुइ कतर कचग्रि दहरकासे इंसिनाय वाक्स जेमन कसंमा हाहाय जे आगिने पुराना नेता न जतन किबि ताबो नतुन माने बारताय काम करे गौरविंद्र तो साकाराक्सि अम्मा आबो बुसिगते रागजागा बोसैमिया एकाय उनको एनसी आनि मुंति नरेंद्र मोतो सामंग थिजा उनको अनमेज जाति जात बुबायसा सबनो तुम फालबाय थिबिका थिया को बताबो उनकाय आंगरो तंगलिया नै ताबो थांमासे बतायबायसा आहाय एदिसु ताबो उनको जयने गाबरग्रा उंसा गाबन बखाय उं राजा सिया न राजाने एकटु बुल दं उनकाय थांखायनो बनो आनबो उनको रिदि नमेसन ताना रिदि गायु मुसाबुरा नंग सेरि उकारि उखा गा मुसाबुरा सं ताबुन हायनि आबो तो बरक बुसु जानि बिनि जुवानिया रंनो बुथारका जदि जा खायका नाहिनाय ताबो गा बावरंनो जतनो नेता खालायावो जे नतुन बाबे ताबु नेता खायो लांखांकाय सिनि देश उनुक्तिंनाय जागिन नेतानो रिखांखालि जतन बगदाय आबो कक थाइसा नादि पाइथागो उमर चक्रम नरेंद्र देबरमनि हामजांमा तै खाखामा नुगै मकल मक्तै रेखे अंजागै थांगा बरमग्रां पाताल कोना जमातिया दफा हदानि बागै सामुं तांनाय चाकरा ओंगै थांगा बेक्रें सेरेमै थांगा हायबनो बोखाने फान सेरेमियाकोन अबाहाय बरमनि हामजांमा रुवाय मानै बेलेखनो खासरांजाखा बरमग्रां पाताल कोना जमातिया प्राय 7टा कासाकासि हर तामुइ दङो दिनै लक्षी मतानि दिन अरो पूर्वतं माखारिगो नों फायसपायजाक एक्चुअली तामु बुमुतै किसा लुकरंनि बागै साइमाखै जावता पहिलानो बेलायखे खाकसांमा हामबाय ते ज तनो अनि दियाइमा याफारनाय अक्रा साक्रानो खुलुमं याफारो मेडियानि बिसिंतै अ हास्तेनि ज त सिनि लुकु दफा अक्रा साक्रा ते कुसुक फारंनो के हामजाक मं याफारो ते खाकसांमा याफारो तिनि खा आमा माइलुमानि साल आबनो जों हजागिरि साल बुहोनो
malokini salbo hono o ama mailumani salo sing jotono nok ama mailumano lob laige okra sakra baya sari sak baisa khlai ma laige sing tini ni salno palai de honai lob laige de honai obo hai khlai sing nok ono ama mailumano tini sing yasag tani bangai ama mailumano yasak khang ke sini nok no khungo hamari kepleng tong kesang te bial krui ke ma tong theng hnei diai leimani tini ni hor tini ni sal abni bangine tini o sal kotor ba sal kathar ba sal kaisa kero tini okra sakra bai malainani belai ke sini bkhawo sini culture bo abni bako culture ke sini thui bai kringjak abni bagai o sal phaike sing muito mane sing je jaga tongphana o sal kahan dino ongkhangke okra sakra bai malainani aro ni bisingo tini ani bkhawo jottani silai bkhawo kok saka oro purbotor makari tabo hejamarani bisingna andarni sini yong Narendra de Burma belai ke sakra okra hatei dofano tui borok samung khai phainai boni khoktei singkhanaka boni bufasi binondiang phaija age ni simi anka abo haiklagi tabo asuk sakra buboro ha dofani bagai wan sokmani tabo buboroni kubukma tongkho boroni boyasi rai thangphane borok समाज no tui jati no tui desh no tui society no tui takphane borok belai ke wan sokmani kaham te krak tongbai kho ge omo hai okra sakra tongmani bangaine srai rok khonai rok tini srungjaknai manai bo tongkho obo hai okra sakra nok brung tongkhe te busi sini phanung khamu gamni bangaine omte hai sal kotor sal logo omo hai nangnai kungnai sini samasni kaisa athukiri homano borokno pohor homano te phan hoimano je sini samasno singno tui dulnai singno guide ronai kaham hamya sasonai kaham hamya subanai amte hai rogo suknai borok rongno tini hai sal kotor sing borokno khulumung yafarnai kha kaham yafarnai te manki sing kisa masa sini je sukjamani ta hosinai samung ba kanmung rog yafari sing din kahawo okra sakrano borom rogo obone sini culture obone sini heritage abni bagine jeng tini oro sok phaika yongni nukhungo te amni pore te kaise sing nukhungo thangphinai tini ni o salo sing jesuk mansak sing nok gurigi matai ama mailumano kaimani bai borok bai baksa bo matai no sing borom rogoi lopnai tei borok ni nok nukhuni bangai diainai tei borok bai khaksangma baksa khlai tini ni salno sing palai lainai madam bini live wo tiprasa hoda dophano hamkrai rutuk thani kaham nai thani bini speciality tamtong bonai di kabangma borok bono siniyang mane kabangma borok ba sinijaging mane boni one shop mani kaisa ne o ha tei dofano ba kaplai ke nainani musuk sage boni samung numungwa tei tongthok sathok bai bokubulya bo sikla समाज to babono ne bo kobogo je jagao samung numung mane a jaga ne ruktarita thangdi kaham hamya bisar khlaigradi kaham lama wo si himdi geboni nahar mangobo no o tripra hano soi dofano lamago tlangnai omo hai boni kaise imang o imang no ne botabok bekrak ke tei tongo tei bo salsa boni wan sokma tongo salsa o imang kaplai ngnai o imang no botabok botei boni khaw tong thokma tongo je salsa o ha dofa kebai lamago joto sogoinai tei kaplai ngai manai abono ne boni specialist boni wan sok munga suk bura sakra tei okra tei samung no mungo takuboldi tong thoksa thogo takuboldi kaham lamago sinimai himdi enei bo je samani abo busuk boni nangkuk boni special kaisa boni bo asu tini ta hosnai burago bo sugya jorago phane bo mungsa boni sak baithang bo mungsa sugya hnei wan sok phane bo tabok phane bo hamya sayawo tongthok sathogo rang riwo bo kubulyagei kaham samgo jotono tonglaibana bagai bo kobok mani obon boni jottoni silai nangkuk mani baisai juda kuk oboni bagaine sanghai borok rok bom te hai borok rok no belai ke borom rawani sang rungge tei ruburog obti hinbangne tini o jaga sing tini sopai mani madam bini ko sung khanaka je no khatangai no na khamjagai nung malaina bagai motai rok no se bo suri bani kok bo saka actually obtai ka hai kok rok no khanawi madam bini khaw bunti feeling singka ang boni kok no khanagai belai khena kha khamasi phayo tani khangke asuk ke ano hamjaknai o dofago o hago okra sakra tongo bkhawo kaisa tamnai nukjaya muktui kalai tani hangkangke khatungmani buhumana tei belai ke
ang sugya borok no asuk kle hamjaknai kha nangnai tei boroni imang kotor tei tongmani abo ani bkhao belai khena tongthogu hoimaya belai khena ang khao kha khamasi mano tani khangke ani Dopha ani okra sakra rok anu tei asuk boroni khao puito boroni kha bisingo khani bokri ni bisingo boroni khani bosbong ni bisingo ano tongroi tongmani bagai ang belai khena kha khamu tei belai khe kha toru tongthokmani ya kha toru tei bani kha waru kha toru ha Dopha ni bang samung khainai ni bangai tei bana takat rogo tini tei bang takat mano je asuk wan sogoi no para bisingo okra sakra mangsabai communication krei haifana borok ni khawa se omusuk puito gonang asuk wan sok mani analysis khaina kreng tei ka hamno naisugai rukthari lobui tongnani kreng omorok no nugui o ha Dopha no ang teibo hamjaknani tei ha Dopha ni samung tangnani teibo phan mano madam nang boy malai man busuk balo phana bo to saimaliya exact angbo thik exact date to saima yangnai tani khangke hoda Dopha ni samung tang thangthani go Dopha kabang mano malaikha okra sakra kabang mano malaikha bayasari kabang mano malaikha bo dino bo salo bo pro malaikha abo joto sanga sug record narak malia ba date to thik no samalia haifana 2014 ni simi ang ha Dopha ni samung khaina ni seng 2014 ni porei ne seng joto no ha Dopha ni hamjakmani bisingtei ne sinilai Dopha Hodani Samung Shaktari Tangnai rokni phasing Dopha ni lokuro mokol loglaja sabo mutangnai tipasha Dopha no sabo thamjak khainai tipasha Dopha no sabo yogrunai tipasha Dopha no obahe sumung atai tongmani jorawo umor chakrani imang bubagra tei borom grang jek patal kunna Jamatia salcha thansa angnai borok khornuno tipasha Dopha no muthangai manai obahe imang tija Dopha no hamjangnai lukura hamjangnai yogna musungnai phirjana musungnai lukura bo haino bising basang tei salayo bubagra bai borom gunang je patal kunna Jamatia thanja angi thangke tipasha Dopha muthangjaknai yognai obahai imang nukjak a imang nukjak umor chakra Narendra Burma bo o imang bufuru mukthang ungno mokol logjak umor chakra Narendra Burma tei Dopha ni কাঠি জাংশন আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ কাঠি রোল রুমালি রোল সুরমা রোল বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল বিজয় কুমার চমুনি আগরতলা ওয়েস্ট ত্রিপুরা আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে My Chota School run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjavan, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Bilekino koktumak kaham hasini lukurangni bagai khunjukai kisa jora roi khnawi na jabadi kataw jorani kaham shabduk mangduk naimungtui clinic tabuk nini ani jotini gana agotolo doliwono manthogo mong arogya da complete homeo health solution latest technique tei technology baikhe kaham shak na jadi mano arogya da complete homeo health solution romdi kahamke hamana shui maya angmani jingjal shakur eba bukurni bemar bekrengni bemar shir eba napni bemar bohogni bemar burirogni ri shumani jingjal kidney ni jingjal srairogni jingjal diabetes eba sugar ni jingjal no khobi dal bidal bemugrongni kahamke shak najari mano abno karibo kifek mani bai chawi jingjalo klai tongnai ro shak hamna musungka hanke arogya the complete homeo health solution by kurangi mano
Nikuma, Badartoli Lane, RMS Germany, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Sani Mandir.